RVA Hakha Chin a ngaitu dawtmi unau vialte hna nan dam cio maw? Hmasabik ah nan orhlei kut nem te kan tlaih hna. Keimah cu Hakha Diocese Social Communication zung ah rian a ṭuan liomi Norbert Caling ka si. Nihin hi Bupi nih Mithiang Johan Baptista chuah ni puai tuah dingah ri a khiah ni a si. Cucaah Johan Baptist puai chuah ni camtuak thawngṭha tlawmpal in hrawmh kan duh ve hna. Sin Johan Baptist chuah ni camtuak kha Bupi nih kum fatin June thla ni 24 paoh ah tuah a si tawn. Hi mithiang pa hi i zohchunh awk tlak hna kha theih ṭhannak caah a si. Johan Baptista cu miding mifel ngai a si. Nangmah hi Khamhtu Messiah cu na si maw tiah an hal tikah ka si kho lo unau hna. Kei cu ti in tipilnak ka pek hna. Khamhtu nih cun thlarau in tipilnak a pek te hna lai cu ta tiah i pheih lo a hman ning tein a leh hna kha kan hmuh. Johan Baptista hi nu nih an hrinmi hna lakah a sang bik a si an timi pa a si. Amah hrimhrim nih a kedan hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo a ti lioah kannih cio hringmi fa hna nih Bawipa thisa kan cohlan ciomi hi kan i tlak caah maw Bawipa nih a kan zaangfah caah dah ti hi kan i check ta a hau. Ngaite tiah cun kan i tlak hrimhrim lo. Kan i tlak lo tuk buin cohlan khawh kan i zuam hna lai. Johan Baptista cu lungrualnak a duhmi pa a si. Herod siangpahrang nih a naupa nupi a lak tikah khan na palh, cutin na tuah awk a si lo, a rak ti. Na nupi na va cungah na lungtling seh, nupi pakhat, va pakhat phung nan zulh lai tiin a kan cawnpiaknak a si. Tuchan innchungkhar kip a dawt kip nih zuamcawhnak phunphun kan ton cio. Nuva i ṭhennak, nupi le va cung pa, nu dang i chiahnak tiin a palmi ruahnak ṭhalo hna i tlaih in nang naa chiah ahcun kei zong kaa chiah ve lai, na lak ahcun ka la ve lai tiah ruamkainak aalan hna an fir tawn. Chantlung tiang timi innchungkhar man ngeihnak kha zeirel loin kan um tikah fale hna cu ramkung ah an cang dih. Cheukhat cu nu ei pa ei he an um. Nausetṭwe kan timi a hnu zulh cu cheukhat nih kum tling lo tlaihhrem an tong. Cu tikah tlaihhremtu lawng nih ṭuanvo a ngei lo i cu thil sining lei ah bawmtu hna zong nih ṭuanvo an ngei ve. Cheukhat cu nu le pa nih an hlawt hna caah lamcung a phanmi an um bantukin ngakṭah zohkhenhnak inn a phanmi zong an um. Nu le pa an ṭhat ahcun ngakṭah zohkhenhnak a um lai lo i fale an ṭhat ahcun tar zohkhenhnak inn zong a um hnga lo. Mah fale an ngakchiat lioah ṭha tein na zohkhenh hna lo ahcun na tar tikah fale nih an ka zohkhenh te lai tiah ruahchannak na ngei kho lai maw? A ka dawt ruangah ka dawt ve lai tiin mah kha hlawt dingah an thil a rit lai lo. A ṭung a hleh i pehtonh veve timi kha thinlung ah chia in zawnruahnak he kan nun ding a si. Johan Baptista chuah ni ah hin a nu le a pa hna nih an rat lonh takmi zumnak lamthluan zong kha zohchun awk tlak ngaimi a si ve. A nu le pa cu an tar tiangin fanu fapa an ngai kho lo. Pathian nih a zoh hna lo, thlua a chuah hna lo, a hlawt hna tiah mi nih fakpi in an soisel ko nain Bawipa kha an hlaw lo, an biak. An dingfel i an bochan ṭhiamṭhiam. Cucaah Pathian nih laksawng a pek hna tikah Khamhtu a rat lainak lamsialtu a thiang bik Fapa Johan an hmuhnak kha a si. Hawi dawt hna, nan lung a rawk sual maw? Nan lung a der sual maw? Herhmi hmuh lo, hmuhmi herh lo, Pathian hlawt dingah na ruat sual maw? Johan Baptista i a nu le pa Zakaria le Elizabeth nunning lungthin ṭha hna kha zohchunh i na nun a si cun naa ruahchanmi thluachuah cu pel loin na hmuh ko lai. A nganmi na duh ahcun tampi in hram na bunh a hau ve lai. Sin Johan kha an hrin hlan tein Pathian nih min a pek cang i rian zong a rak khinh cang. Isaiah. 49 cang khatnak ah ka chuah hlan i Bawipa nih a ka thim i a sal si awkah a ka fial tiah a ti bang khan minung nunnak timi cu hrin hnu ah a thawkmi si loin kan nu paw chung puai kan si ka te i a thawkmi a si. Nihin mi nih nuhrin tinvo tiah an hal cio. Tinvo nawlngeihnak timi cu hrin cangmi he puai liomi ngakchia ca zong an si dih. Upa deuh nih ngakchia deuh serhsat awk a si lo. Paw chung i ngakchia tinvo cu hrinnak nawl, nun ṭhanliannak nawl ngeih awk caah a si. Tinvo vialte lak i a hrampi bik cu nunnak le ṭhanliannak a si. Zeicahtiah mithi nih ka tinvo tiah a au kho ti lo. A nungmi lawng nih au khawh a si. Hi tinvo a hrawktu hna cu nauhrawhnak kha phung in nawlpek awkah a haltu hna, nawl a petu hna, nauhrawhnak a tuah liomi hna, tha a petu hna an si. Mah ṭhathnemnak caah sual ngei lo ngakchia thahnak cu hal tlakmi, pek tlakmi tinvo a si lo ti kha zawnruahnak le zaangfahnak aa tlaihmi Aa tlaihmi kip nih an theihmi a si. A rauhhlan te ah khan Catholic tampi an umnak Ireland ram ah nauhrawhnak nawl pek le pek lo ding mee an thlak tikah nauhrawhnak a duhtu nih zatuak 60 lonh in an ra tei hna tiah kan theih. Zatuak 60 in a tei zongah zatuak 100 in a tei zongah timh ciammam in nauhrawhnak cu a palh. Sualnak a si timi cu a hmaanmi pakhat sinak in a hmun zungzal ding a si. Mi tampi nih ruahkha ti mukhaji an din caah kan ding ve lai maw? Pathian nih zalonnak tling tein a kan pek. Ruahkha ti din le din lo kong cu kannih pumpak cungah aa hngatmi a si. Zalonnak kha ṭha tein kan hman thiam lo ahcun Pathian he lawng i fianh ding a si te lai. Nausen paoh hrinnak nawl ngeih dingin kan i zuam cio lawngah Johan Baptista chuah ni puai kan tuahmi hi sullam a ngei lai i amah bawmhnak zong kan hmuh khawh lai. Mithiang Johan Baptista thawngṭha cu nan sualnak i ngaichih u ti a si. Kannih vialte cu a palh khomi, a sual khomi, misual kan si dih. Pathian hmaiah sual ngaihchihnak he palhnak i hmuh a hmaanmi ah remh a si cun Pathian ngaihthiamnak kha kan ruahchan, kan i ruahchan khawh lai. Kan rak palh sual ruangah nunnak ruahchannak kha hlawt ding a si lo. Pathian zaangfahnak le ngaihthiamnak bochan in nunnak thar ah kan i zuam ṭhan a si ahcun Sin Paul le Sin Peter bantukin Pathian nih a kan hman lai i thlua a kan chuah rih lai. Cucaah a tang rihmi kan nunnak cu dinfelnak, toidornak, zawnruahnak le sual ngaihchihnak hna in peh hna usih. Pangpar kip an par khawhnak caah nausen paoh an hrin i an ṭhanlian khawhnak i zuam cio usih. A parmi pangpar kip an hmuih khawhnak dingah hrinmi ngakchia kip kha zumhtlak a humhimmi chungkhar ah minung huham tling cicek he an nun i an ṭhanlian nakhnga i zuam cio hna usih. Ngaitu nan dihlak Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Amen.